E aqui o Estádio Olímpico de Munique, onde foram realizadas as Olimpíadas aqui na Alemanha.